Tua Pasian nasem, na calling hi lo dia mah tua Pasian na nasep theih nadinga calling, nang a dinga calling bang hiam, aw pana ong luang ba Pasian ong ngiat maw. Ai kei le Lai Siangtho na simna pan maw, ai kei le mi khat in a prophet ong piuhna pana maw. Ci dan suak lo dia mah tua Pasian nasem ding hi ci ci. Nang tungah prophet ong tung maw ci, ai kei Pasian aw mahmah za ngiat na hiam ci maw. Tua a nong gen thei dia maw. Yeah, very good question, lungdam ei. Kei Pasian ong sap zia pen, mihing bel ci dan a i love language kibang lo mate. Nina i mizia, i personality kibang lo i ciang Pasian zong ong hopih zia zong kibang khen khol lo ve. Ahi zong a Lai Siangtho te bel kitukalh ngei lo maw, khatna ah. Ina Lai Siangtho tawh kitukalh lian khua hopihna i ngah le lah tua zong bel Pasian kiang pan hong hi khen khol lo ding cih maw. Ina ka calling bang dan ina Topan, ka calling bang dan a ngah suak ve mate. Ina khatna ah kia lian bang Pasian nasem ning a i ki develop toto suak ve. Thakhat a a ong ngiat a Topan a Piang Boih nang kina sem ning ci dan lian a hopihna lian bel hi masa kei. Bel ken wai lo. Ina Yangon kum sung Friday antang thungetna khat ah kei kihel zel ina. Tua le sun khat tua thungetna sungah spontaneous a thungen, thungen, thungen tua sungah thunget kawma ka lung, ka vision ci ding maw. Ka vision khat ah pen Topa Jesu dan ci ni maw, Topa Jesu hi cih bek hi lo. Amah Lai Siangtho sungah hong gen dan zong tuamtuam om in cin na. Ka vision sung khat le ka lungsim ah bang kilo hiam cih leh, leitung in mate, leitung company zong in a, leitung limlim in a, ama nasem ding ci ni. Tun kei tana company in zong ama nasem ding pen khangno a moi pen deih, khangno a thahat pen deih, pilna a sang pen neite deih, a siam pente deih, a khangno thahat lai pen tak deih. Leitung khat ciangin zong tua na deih. Tua ciangin a nihna ah Topa Jesu mahmah zong singlamteh tungah ei leitung mite mawhna khempeuh pua a hong sih laitaka pen a kum zah a ki-um mawh pen 30, kum 33 kim ve maw. Hina, bang hang kum 33 khawng a hong si sese i tam cih khawng ka lungsim hong kilo. Amah zahzah Pasian hi mawk ahih cianga zong gentehna bawng buk, bawng kuang sungah zong suak se lo a mate, kumpi inn sung khawng suak suk lo a cih khawng. Ina a narrative tua Topa Jesu mihing hong pianzia narrative mahmah in zong tampi tak Pasian nasep nadingin a hong challenge ding maw. Ina Topa ngiat ina amah i khangno manphat penpen na mate, mihing ahihna tawh, Topa Jesu in mate mihing ahihna tawh a khangno thahat pen laitak, a khangno moi pen laitak, a gentehna zenzen in kum 33 a hong si bang hi kei zenzen le, for example, ci ni, hi bel argue speculation sung om thei in cin, a kinial toto thei in cin. Kei muh dan bang a medical a yah banga zong en ding hi lehang, tua khangno thahat penpen laitaka hong si kei le pen a kivuak nimna, a kisat nimna teng pen ci le sa ahihna tawh zong pua zo lo kha thei. Pasian ahihna tawh bel zaza hih zo thei, ci le sa, mihing pumpi ci le sa ahihna tawh zong pua zo lo kha thei. Kha thei bek maw, hina hi hi ci bek hi lo. Ahih ciang tua khawng ka ngaihsut ciang Topa Jesu mahmah in zong kei a dinga a nuntakna hong piak a pen a teek khit, mihing hihna tawh a teek khit, mihing hihna tawh a guai khit, mihing hihna tawh a ip huai nawn loh khit ciang hi pan lo ina, a ip huai pen laitak, a ngaihpan pen laitak, a khangno thahat pen laitak, khat lam pan siang gen mahmah ciang a virginity ngiat ci ni maw, tua amah i virgin manphatna tektek mah kei a dinga hong pia ahih cianga, tua ka kumpipa, ka Topa, ka Honpa in zong kei dinga a tua tak lian hong pia hi leh, kei zong ka khangno tua le nuntakna manphat laitak, ka khangno, ka lungsim, ka ngaihsutna, ka thahat pen laitak, ka moi pen laitak mate, leitung a dinga ka kizat ma, leitung a dingin, leitung in zong hong zat ma a, Jesu a dinga a namtui pen, Jesu a dinga ka khangno thahat pen laitak ka piak ding kilawm hi lo hiam cih tua ka sungah hong kilo, ka sungah hong kito ina. Tua hi ciang tua khat pen kei dinga first calling ci ding maw, kei le initial hong kipatna ci ni maw. Hang tua in pen Pasian na sem ding tua munah sem ding, tua ding cihna hi masa nai lo. Ahi hanga Pasian a dinga ka nuntakna bup ngiat, ka khangno that pen mah, ka khangno manphat pen laitak mah, ka khangno limcit lai pen laitak mah, Topa dinga piak ding cih pen ka sungah zaza kizawhna le tua bangci le commitment le submission, submissive heart ci le maw, submissive will, ki-ap nopna pen ka sungah om maw. Tua pen kipatna pen hi cing, tua pen kum 14 khong ka phak lai de pen. 14 ka phak lai khong in. Kawlgam a nam lai. Ne, Yangon a kom lai. Hi na, hi lam tua US lam pai ding ka ngak laitak vua. Tua sunga ka kihelna tungtawn pana maw, ka first experience ci ni. Thungetna pan maw tua pen? Thungetna pan hi. Thungetna pan. Tua hi cianga tua lai-a ka thungen makai pa hong lasak khat pen Tedim la bu banga le. La, ken hizah kong pia khia, nang kia ding bang nong pia, a thulu pen tel nawn pak ngei. Tua la. Nek khawm ciang a. Nek khawm ciang kisa. Tua la tawng sak pihpih laitak pana ka sunga hong kilo thu hi maw tu kong gen. Tua tak pana bel Pasian nasem ding, Pasian a dinga ka nuntakna, ka khangno, Pasian nasem ka hih leh zong. Bangci le ya lei, i ut teng i sep khit cianga Pasian nasem hi pan hi lo ding maw. Ina, ka khangno that pen laitak mah, mate ka khangno moi pen laitak mah, ka sianthona pen laitak mah, dia dana i kammal zang ka virgin ngiat mah Jesu nong zang masa ding cih dana maw. Ina tua khatna ah, tua ciang ina US tun cianga high school khong ka to, high school ka man ciang zong Lai Siangtho sang zong zop sawm pa zong zom nuam. A yanga kei ut le kei phu gen deih lian sin nop lian ah lempak lo, ngah kha lo ka hih cianga. Tua kawmkal lak pana hi ka bachelor tua ka zawhsa a, ka bachelor zop theih ding sangte ong offer hong man cianga tua lam a va kah ina. Tua ka kah sung kum 3 sung, kum 3 le lang sung tang pen ministry lama zong sem dinga zong kingaihsun nawn lo. Kihel dinga zong kingaihsun nawn lo. Ina a secular lam hi music industry lama kei ukna le kei sepnop lam khong mah paisuah dia zong kituat. Tua le undergrad mate, bachelor ka man khit teh thu ngen to ina Topa hehpihna tawh, kei ka bachelor pen audio production and technology hi ina, a tamzaw bel hi tua digital mixer te a kibawl cianga tua a digital mixer te i DSP engine cina, digital signal processing le FPGA, field programmable hi ina, hardware and engineering lam zaw ve kei ka program pen. Hi ina khat lam bang ci leng computer te bang le a CPU te, a GPU te, audio console dinga a lungtang sok ve maw. Tua lam sang bawlna, tua lam sang design a engineering lam hi ina. Topa tawh Master of Science le MA in Music Science and Technology zop theih nading zong sang hoih mahmah pawlkhat ah zong offer ngah, scholarship zong ngah khin, admission zong ngah khin. Ina maban limci om suak ve. Tua ciang Topa hehpihna tawh technical production ah freelance ah zong sem, contract ah zong sem ka hih cianga nasep hoih zong nei. Kei tumtaka khangno khat hihna tawh zong i uk la sem kha. Kei cianga tua val om lo ci ni. This is my life, this is my work. Ina nopsa kici ni maw. Ina tua cianga tua mah zom suak sawm e. Yang tua le tua teng tawh kom cia tua ka kum 14 lai-a ka sunga Topa i ong sapna ci ding maw, tua dena ka gen masak pen maw. Tua khat ong kilo kik ina, ong kilo kik ina, tua cianga kha 3 pan kha 4 bel hinteh tua thungetna i nei toto maw, khat veivei antang zel, khat veivei le kei kia khonga ni tuam ngiat sia a thunget ci dana zang toto ina. Tua dana thungetna tua sung ka neih khit cianga a kha 3 bang cinte ka sunga pen bel ministry lamah pai ding, Pasian nasem a maw, fully a ki-ap ding pen bel ong khang semsem ina nial theih nawn lo suak. Tua pen kum bangzah kim hi de sia? Tua pen kum 10, ka bachelor man khit lian ci leng kum 20 maw, kum 19 maw ka phak lai hinteh. Tua pen 20 2018. 18. Oh. 19, 20 a. 19, 20 khong hi kha hinteh ha. In 2018 maw. Hina tua tak pana Topa i hong sapna a thak a hong phul kik suak ve. Tua kum 14 ka ngah, kum 14 ka phak lai a, tua ka sunga Topa i hopihna le mate, tua pen hong phul kik in a, a sawtsawt te nial theih nawn lo hong suak ve. Hi na, tua tungtawn a zong a tawpna bang tawh thungen ka hiam cih leh amah Lai Siangtho sang kah theih nadinga, a master, Lai Siangtho master tawh zop theih phat nadinga pen, a tamzaw America bang hi leh i undergrad hong kinei ciang maw, a tawm pen kenta BTh maw, BD maw, BA in Biblical Studies or Theological Studies, like divinity degree kisam ci ni maw, ahih kei leh theological degree kisam, a yang kia la pen secular lam ci ni. Hi na, tua hi cianga Topa nangma nong sapna le nangma i nong sapna taktak ahih leh lah ka zop theih ni, nangman lampi honsak in. Ahih kei leh lah kei tua nong lampi a kihongsa ka maban limci zom ding hi maw. Ahi zongin ah nangma i nong sapna taktak ahih leh hih teng nusia ding bel ci le sa lam pan kizo keng maw. Hih teng nusia ding bel ci le sa lam pan ut masa keng. Bang hang hiam cih leh tua pen kei a dinga ka successful moment suak ahih ciang maw. Hi na, ka lam pan ci leng Adam, sorry, Abraham bang tawh kigenteh ding hi leng ka Isaac suak ve. Ka it mahmah maw tua, ka maban limci teng le ka nasep teng ci na. Sem kha taktak a cia. Tua teng nusia a, nasep nei lo khong a Lai Siangtho sang kah ta dih ding khong pen kizo lo e maw. Ahi cia thu ngen e Topa khatna ah nangman hong sap hi leh hih a master zop theih pah nadingin lampi hong honsak in. A leitung ci le sa a ya a sang process paizia, admission paizia le bel a hi thei lo hi ta. Ahi zong a Topa hong sapna mah hi inteh ka cih semsemna pen, tua ka MA kah masakna Liberty ah zop i admission ten in ah, tua le a tunga bel hong sang pah lo pai ve. A hang pen dia ka cih dan a kei ka undergrad ah limlim ah qualify lo ka hi ciang maw. Ahi hang a maw i recommendation hong khaksakte pen tua Willow Creek pawlpi lian maw, tua mega church i khong hong pan khia masa pawlpi te ah kei zong tua undergrad sungah volunteer ka hih cianga, tua ka volunteer na pana amaute kiang pana recommendation khong ken ngen, tua tak pana Harvest Bible Chapel ci na, ko kima Mikang pawlpi a lian mahmah le leitung in zong a theih pawlpi pawlkhat om hi cia, tuate kiangah ka volunteer khakna tung pana networking na ngah kha ina, tua tengin tua pana pastor te mate ina, minister te recommendation teng khong na khak khak ahi cia, tua teng tawh a degree lian a, a bachelor ah theological degree or like biblical degree ka neih loh hanga, tua ka kihel khakna tungtawn pana zop theih nadinga lampi hong hongsak uh. Ina tua tung pana kei ka major a worship studies lian ka sin theih nadinga a foundation dinga biblical studies pawlkhat zong hong lasak uh. Ina tua hi cianga khat lam pan ci leng, undergrad ah theological ka sin khak loh hanga pen a master direct a ka lut cianga, a tua kei ka foundational teng pen ka program sung vua om lo teng zong ken sin khak ahih cianga khat lam pan kei dinga metna suak ve maw. Ina tua teng ka sin toh cianga hermeneutic khong, biblical interpretation khong ka sin cianga biblical language, Hebrew, Greek, a thupit mahmah lam le a poimawh mahmah lam, a kul mahmah lam tel semsem, phawk semsem ka hih cianga, a tua bulphuh ngiat dinga MA ka man ciang, ka man COVID sung hi e. Tua sunga Moody Theological Seminary ah ko Chicago ah maw. MA, oh, sorry, MTS, Master of Theological Studies maw. Tua New Testament focus tawh biblical language focus ina tua na sin kha ina, tua teng tungtawna ka life khempeuh 2018 pan ka life direction hong ki-shift suak lo dia. Tua kei musical industry ka follow ding pan teng nusia a ministry lam a kihei ina. Tua dena no don nau tua pai kek pak leng calling kei dinga tua thakhat thu a black and, dena cina black and white ang kilang pah lo zaw ina, ong ki-develop toto suak ve. Damdam ong kilang toto ina. Tua tungtawna ka sin khak pen bang hiam cih leh, ei lam pan zong Topa hong sapna pen, khat veivei bang ci dia Topan aw nem tong sam, tua aw nem pen dia ci dana a masa pen, tua kiteu, a masa hong sapna pana ka man zawhna kei le a nihna ciang themkhat hong hauh pai zaw deuh mate, nusiat ding bang ding khong om zaw deuh ci dan maw. A tua na mang nai kei leng zong bang tong pai to den ci khat hong om thei den. Om to lai maw. Ina tua cia Pasian in hong sap dan kibang lo ka ci tua maw. Na kia tua a nih veina ka kum 20 kim tua bet undergrad teng ka man khit cianga Topa i hong sapna, Topa i hong sapna kei ka telsiam zia maw. Hi na, tua teng pana i ip lah mahmah, tua teng pana ka sin khak semsem pen, tun bang ka lungdam mahmah pen, tua hun lai-a ka khangno nuntakna khat hihna tawh nop ka sak mahmah ding, maban limci teng le hamphatna opportunity teng nusia ngam le tua teng khempeuh nusia ngam a mate, Pasian in hong sapna ka tel khak pen ina, Pasian nasepna sung khong ka lut ciang zong tua teng mah in zong hong tusawn e. Lai Siangtho sang khong i kah ciang, i lungkiat ciang, ei zong bangci dia mihing khat hihna tawh i tawpsan nop khong hun cianga pen tua tengin thang pia kik a. Tua cianga Pasian nasepna suak kei hong tusawn mahmah bel dina ka cih na ka calling Topa hong sapna ka ngah masakna mate. I Topa Jesu ngiat in ama khangno tuailai nuntakna manphatna penpen tek mah hong pia ahih mana kei zong ka khangno tuailai nuntakna tektek ka piakna pen. I sana bangci dia i kei a dinga pen Topa mai-ah tua pen bangmah hi nawn lo maw, compare theih hi nawn lo. Bang hang hiam cih i Topa nak let lo mahmah hi cia. A tua in hong tusawn den maw. Tua hi cianga kei calling ka ngah dan tua dan maw. Hi na, dia ka cih ciang tua MTS ka man cianga ka maban tua PhD lam teng pai to ci ni maw. Hi na, sacrifice zong kisam sawk ve. Tua teng kha dang dawng to bial bawl ning e. Bang kician sa peuh ciang, kicing sa deuh.